Olá pessoal, hoje nu sa ben fala di pulítika, ok? Má nu ten ki intende pulítika nu mínimu antis di nu, nu, di nu da sigimentu na fala del, ok? Primeru kuza ki N podia flaba é kuzê ki é pulítika. Nton, en vês di nu ben difini ma é algu rilasionadu ô, ô ki sta ligadu na jeston, adiministrason i direson di pólis, sidadi, di stadu, nu, nu ben pô-l di otu fórma. N piskiza fórmas más sinplis di splika i nu ten li 3 kanpu ki pulítika ta funsiona, ok? Pulítika ta sta na jeston di puder. É kel buska i kel izersísiu di puder pa toma disizons ki ta afeta koletividadi. Koletividadi, ô seja, ka ta afeta un algen ô dos algen, ta afeta tudu algen. Rizoluson di konflitus. E ta atua komu un konjuntu di régras i prosedimentus pa rizolve diverjênsias di forma pasífiku entri diferentis grupus i interesis. Ô seja, É kel midjor forma ki bu ten pa bu rizolve kualker tipu di konflitu, ok? Kualker tipu di konflitu di un país interu. Adiministrason públiku é kel atu di governa instituisons i aplika rekursus sima inpostus ô IVA, xa-m fla-l asi, pa un ben komun. E ta bai pa edukason, e ta bai pa saúdi, e ta bai pa siguransa. Nton, jeralmenti na Kabu Verdi, pur izénplu, saláriu di un médiku é, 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 é nos ki ta paga, saláriu di un pulísia é nos ki ta paga, saláriu di, di profesoris é nos ki ta paga. É di nos inpostus ki ta bai i ta paga-l. É pur isu ki munti algen ta fla, Ah, abo é nha funsionáriu, bu sta li pa trabadja pa mi. Pamodi, di sérta fórma, é di nos inpostus ki ta pagadu kes algen, ok? Má na undi ki pulítika ta kontise? Ten kel pulítika institusional ki é eleisons, leis, partidus, atuason di governantis na Asenbleia di Repúblika, na Asenbleia Nasional, bu pode da-l nomi ki bo bu kizer la sin, ô Kâmaras Munisipal. Nton la, pulítika ta funsiona na Kâmaras Munisipal. Pulítika sosial é kel pulítika ki a el é movimentus ki ta difende kauzas sima anbienti, sima direitus di animal, sima disportu na zona, kel-la é un pulítika sosial. Nu ten pulítika di kotidianu, ki é disizons koletivu na asosiasons di baru. Pur izénplu, kel bairu li, zona Palmareju, bu ten un grupu di pesoas ki es ta preokupa sô ku kel zona, es ta djobe maneras di djuda zona. Má tanbê bu pode ten pulítika di un kondomíniu, ki é pulítika sô di un prédiu, régras i kuzas ki ta faze kel prédiu funsiona di midjór manera. Bu pode ten pulítika di grupu sosial. Pur izénplu, atê mésmu kel ki bu ta txoma di gang, entri nhos, kes régras, tudu kel kuza ki ta faze kel gang funsiona, el é pulítika. Na grupu di amigus, kuzas ki nhos ta faze i kuzas ki nhos ta dexa di faze pa ka ser, pa ka dexa di ser amigus, kel-la tanbê é, é pulítika entri nhos. Nton, pulítika é sta na tudu kuza, na kualker grupu izisti pulítika. Ki é kel midjór manera di jeri kel amizadi ô jeri kel kondomíniu ô djuda i kontrola i trabadja na kel bairu, na kel sidadi, na kel stadu, na kel país. Você intende? Nton, izisti pulítika na tudu. Agó, nu ben fala di kel pulítika ki óra ki bu ta fala del, tudu algen ta txiga ta pensa nel, ki é pulítika institusional, ki é pulítikas ki ten partidus. I na un país mo Kabu Verdi, nu ten alguns partidus. I N sa ta ben fala so di 3 li. É klaru ki nu tene otus, nu ten otus, senpri ta ben parse otus, senpri. Nu ta fala di PAICV, ki foi primeru, era PAIGC, dipôs e bira PAICV. Nu ta fala di MPD, ki é kel sigundu, ki é kel ki abri spasu pa ten otus partidus, di serta forma, di un forma bué rizumidu. I nu ten u CID tanbe, ki a el e sta na kel ilevason. Não tão sedu, má u CID sa ta ba ta ganha spasu dentu di Kabu Verdi tanbe. Na PAICV, sertamenti dja bu konxe alguns nomi sima Filú, José Maria Neves, Janir Ofer Almada, Francisco Carvalho, ki é kel ki atualmenti é kel más famozu dentu di PAICV é Francisco Carvalho. Na MPD, bu ten Carlos Veiga, djo tevi Gualberto Rosário, bu tevi Oscar, bu ten Ulisses, ki é kel más famozu dentu di MPD. Xa-m fla si, kel ki tudu algen konxe ma é di MPD. Ulisses Correia e Silva. Falandu di UCID, nu ten António Monteiro, ki é kel más famozu konxidu na UCID desdi inísiu. I nu tene atual prizidenti di UCID ki é João Santos Luís, kel ki é prizidenti di UCID gosi. I nu tene un ki kaba di sai resentimenti di mpd, ki é Alberto Melo, ou Beta, tanbe ki sta na UCID. Nton, dja nu panha partidu, dja nu poi kes algens ki a maioria di pesoas konxe-s la di dentu, ok? Dentu di mpd, nu ten Ulisses Correia e Silva, ki el é primeru ministru di Kabu Verdi, e sta na puder desdi 22 di abril di 2016. Nton, dia 22 di abril di 2026, Ulisses faze 10 anu na puder. I ken ki é Ulisses? Ulisses desdi kuandu e ta trabadjaba na finansas komu ministru di finansas e faze alguns kuzas top. Pur izemplu e Ulisses ki traze algen ki ben muda kel sistema di internet ki ben fasilita vida di instituisons. So pa da nhos un izemplu, inkluzivi ten un intrivista N ta tenta atxal undi ki un di kes algen ki Ulisses traze foi el ki Antigamenti, bu ta sinaba un dukumentu, bu ta daba un estafeta a un algen responsável, kel algen ta dixiba la di baxu, ta entregaba kel dukumentu la di baxu pa fazeba kes otus kuzas. Ulisses traze kel algen ki faze kel ligason, undi ki abo bu ta sina dukumentu, bu ta manda na redi, bu ta manda na, bu ta liga, konektadu ku un otu konputador, e ta bai di baxu sen ter ki ten kel dislokamentu umanu ki ta fasilita txeu kuzas. Ulisses komu prizidenti di Kamara, tanbe e tevi se tenpu komu prizidenti di Kamara undi ki e faze varias koizas. Inkluzivi e ta staba el komu prizidenti di Kamara i ta staba PICV, José Maria Neves komu primeru ministru i la ouvi ouvi kel ligason entri un partidu i outru partidu, ma ainda asin nu nu da pa nu odja klaru ma ouvi trabalhus la. Francisco Carvalho Francisco Carvalho, atual prizidenti di paicv i na se sigundu mandatu komu prizidenti di Kamara di Praia, a el, des ki e entra, senpri e ten stadu ta fala di ma izisti un sufoku o izisti un abandonu pur parti di guvernu, undi ki Ulisses ta odja-l komu un konkorrenti diretu a ser primeru-ministru, ou seja, undi ki ta veta ou totalmenti abandona kualker ideia ki Kamara i kualker rikursu ki Kamara meste pa faze algun kuza. Pamodi? Si bu ten un konkorenti ki abo bu ten tudu puder di inpidi-l di faze algun kuza, bu ta kebra-l. El é ka, el é ka un konkorenti forti más, pamodi óra ki nhos ta ben, i pulítiku sénpri na óra di dibati, Oh, ami N faze kel-li, ami N faze kel-li, abo ka faze kel-li. Nton, Senpri é un jogu undi ki es ta ben fla kuza ki es faze. I na kel vizon la, Francisco di serta forma ta sai na disvantajen pamodi a el dja fla alguns vez ma e foi sufokadu pa guvernu. Kal ki é nha opinion pesoal aserka disu? Pesoal, ami é ka mpd, ami é ka paicv, sima tudu algen ta sta li, kada un grupu ta fla ma mi é un, falta so pa fla ma mi é UCID. Ma, ora ki N fala di PICV, PICV ta fla, ah, bo é MPD! Ora ki N fala di MPD, MPD ta fla, ah, bo é PICV! Inkluzivi jovens ki ka konxe nada di pulítika, prinsipalmenti, ta fla, oh, abo bu kunpradu! I nu sa ben fala di kel parti di kunpradu oji. Kuzê ki é ser kunpradu? Ser kunpradu é abo bu muda totalmenti bu manera di fala pa bu fala só fofu di un ladu i ataka kel otu ladu ki nunka bu atakaba antis. Kel-la é ser kunpradu. I na nha na nha vizon bu ka ten komu kunpra-m pamodi N ta kontinua ta ser sinseru. N ta kontinua ta fla, ami é ka PICV, ami é ka mpd, má ami é un algen ki ta vota. I ami sendu un algen ki ta vota, mi N ta presta atenson, N ta analiza di akordu ku nha própi opinion, N ta fla, Hum, tal algen meste muda ô xa-m xa-m pusta na kel-li. I é kel-la ki é un kuza ki tudu kabuverdianus meste faze. Nos nu pode ten más axegu a un partidu ô otu, men, sima nha N fla munti vês, nha família é PICV. Ma mi N ten grandis amigus di mpd i N ten familiaris di mpd. Pur izénplu, nha pai é militanti di PICV, nha tiu, irmon di nha pai, é militanti di mpd. I es ta konvive perfeitamenti. Perfeitamenti! Perfeitamenti! É vizon pulítiku diferenti i ta-si ben. Agó. Kuza ki mi é ka mutu a favor na ses jogada, pur izénplu, di nha pai i di mpd, é ki es é fanátiku na ses partidu. Ou seja, PICV, un militanti di PICV nunka ka ta ben vota na mpd pamodi el é PICV ferrenha. I i un mpd nunka ka ta ben vota na PICV pamodi el é mpd ferrenha. Ami kuza ki mi N kre propõe é, pesoal, anos, nos nu ten ki ser sidadon ki ta pensa i ki ta disidi konsuanti kel ki é midjor pa país i pa nos. Mi N ka pode ben ser un mpd ferrenha i kontinua ta vota na kuza ki ka sa ta benefisia-m. N ka pode ben ser un PICV ferrenha i kontinua ta vota na PICV so pamodi mi é PICV ferrenha. Ka ta fai sentidu ninhun. Un izénplu, primeru vês ki mi N odja mpd ta fla si, Opa! N ka sa ta vota na mpd des vês. Foi na 2024, kuandu Abrão Vicente staba ta kandidata a prizidenti di Kámara kontra Francisco Carvalho, undi ki, obviamenti, na várius lugaris pesoas di mpd dja fla, No, mi N ta vota na Francisco. Talvês es ka ta konkorda ma Abraon Visenti tinha kel kapasidadi di ben tomaba kónta di praia, talvês motivus é variadus, talvês sinplismenti es ka gostaba di Abraon. Má es fla, Opa, nu ta vota na kel otu ladu, nu ta vota na kel otu ladu. I dipôs di kel data la, ta da pa nu odja ma ka foi sô PICV ki vota. Ka foi só PICV ki vota na Francisco. Ta da pa odja obviamenti ma mpd staba la ta vota. Nton, li sin, N ka kre ben afirma nada, N kre ben só fazi perguntas i anhos ta rispondi na komentariu. Pesoal, Ulisses meresi mas 5 anu di mandatu? 10 anu ka dja sta bon? Francisco meresi un xansi di bira primeru ministru? Nhos ta atxa ma e ten kapasidadi di ser un bon primeru ministru? Kal ki é ténpu ki nhos ta fla, Hum, dja sta na óra di kel pulítiku la sai i nu poi otu algen ta toma kónta di país? Kal ki é ténpu ideal? É un mandatu, é dôs mandatu ô é três mandatu? Dja nu odja 10 anu di Ulisses, ki tal nu odja 5 anu di Francisco? Ki pesoal li kel é só perguntas ki N sa ta faze, pur favor nhos ser sinseru na komentáriu. Abo, bu ka sta xinti dretu ku Ulisses i Francisco Carvalho. Djo pensa na vota na UCID? Mpd, dipos di tudu kes konfuzons ki tevi ultimamenti li ku saída di alguns pesoas, izisti un strutura forti di mpd pa fazi mpd ganha ou bu ta atxa ma pesoas disidentis, pesoas ki sai di mpd sa ta ba fazi un kanpanha kontra mpd pa vota na kualker partidu ki ka seja mpd? Bu ta atxa ma kabuverdianus dja kansa di spera pa alguns kuzas midjora, pa alguns kuzas muda i es sa ta ba vota na otu partidu ki é ka mpd? Bu ta atxa ma dja sta na óra di Ulisses sedi se vaga di primeru-ministru pa otu algen pa trabadja? Bu ta atxa ma Ulisses dja sta kansadu, dja sta stafadu? Bu ta atxa ma Francisco ten kualidadis pa ser un primeru-ministru? Bu ta atxa ma u Cid merese más diputadus la di dentu? N faze-u várius perguntas. Responde-m kada un di kes perguntas ki N faze la. Agó N ta fla-u, kal ki é más inportanti? Fika na kaza ta manda boka so na internet ou disloka i bai i la na lugar di votu i fla, bon, pelo menus nha parti dja N faze. Si N ka ta konkorda ku kel-li, si N ka ta atxa ma el é bon pa nha país, N ta vota na kel-li. Ou, na verdadi N ka sta avontadi ku ninhun, N vota nulu. Ô bu ta prifiri ser kel algen ki sta ta spera ma tudu ta da sértu ku kualker un? Ô i si ka da sértu tanbê, tantu faz, abo sta fika la. Si barku afunda nu ta koka, si barku bai dretu nu ta txiga. Bu krê ser kela? Pa óra ki barku kumesa afunda pa bu kulpa kapiton? Ô bu krê ser un di kel algen ki ta faze kualker kuza pa djuda pa kel barku ka afunda? Kel barku é bu país. Fika na kaza é stupidez. É abandona bu direitu di vota. É abandona bu direitu komu sidadon, bu dever komu sidadon tanbê di disidi futuru di bu país. Ka inporta na ken ki bu vota. Ka inporta justifikativa ki bu da, pamodi kada kenha ten se opinion. Ba vota, nen si for nulu, ba vota. Otu kuza, ka inporta bu partidu é kal, analiza si bo é mpd, pamó ki bu ka ta pensa na vota na picv? I ao kontráriu, tantu faz, basta ki bu pensa i bu analiza i bu fla, oia, kel-li é midjór pa nha país nes mumentu. Kuzê ki ta txoma-u atenson na Francisco? Kuzê ki ta txoma-u atenson na Ulisses Correia e Silva? Kuzê ki ta afasta-u, ki ka, bu ka ta xinti dretu óras ki bo bu ta odja-s? Pensa na tudu kes kuzas la i ten un votu konsienti. Ami, en partikular, sinseramenti pesoal, mi ka ninhun partidu, N ta dexa klaru ma ami N ka kre pa Ulisses kontinua más un mandatu. Sinseramenti N ka kre. Ami N sa ta ba vota. I N ka sa ta ba vota na mpd. I pa otu ladu di mesmu forma ami N ta fla-u, ba vota na ken ki bu kizer i ta tudu ben. Basta ma dja bu analiza, basta ma bu ten bu opinion sinseru aserka di kuzas. Ka bu ben fika ta spera pa milagri. Da bu mo, faze kel ku ten ki faze. I ka bu fika ku medu di mostra un pozisionamentu. Ami N ka mostra un ladu pulítiku, N ka ten. Na verdadi, ami é nha ladu, mi é pesoal, ami é nha família. Má ami N ta vota. Pamodi mi N ka ta xinti dretu na odja kuzas ta bai i dipôs mi N fla, Ah, kau sta mariadu, kel-li, kel-la, i ami nada N ka faze pa isu muda. N ta intende ma munti jovens dipôs ki es viaja, es, xa N pô-l na un kriolu, kaga na país i fika ta odja kuzas di fóra i ka é mutu inporta. Ah, ami N ka ta vota. I nu ten munti pesoal déntu Kau Verdi ki ta fla ma ka ta vota. Pesoal, nhos ta diskulpa-m, kel-la é burrisi. É burrisi. A não ser ki, ah, pur izénplu, oh, nu sta ta djunta un sidadi interu, nu ka sta ta ba vota pa nu mostra ma kel sidadi interu ô kel bairu interu li ka sta konkorda ku ninhun. La dja é un stratéjia intilijenti di mostra nhos insatisfason ku algen ô algu. Má, ka ba vota i spera pa un país muda? Kuzê ki bu sta ta spera? Kel-la é é un duénsa ki é é é un duénsa di parazita. Ómi ka ta faze nada, mi ta fika li, N ta mama, oh, ka sta da, xa N tenta otu spidienti, ka sta ta da, N ta riklama ti ki parse algun otu otu kau di mama. É kel-la ki nhos kre faze ô nhos kre Ora ki nhos vota ki kuzas ka da sertu pa fla si, odja, N vota na bo, bu ka merese nha votu mas. N ta vota na otu algen ô N ta vota nulu pamodi mi N ka sa ta konkorda ku ninhun. É si ki nu ta mostra nos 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 indignason ô nos vizon. É non xinta na kaza so prigisa di ka bai vota. Alvês si nu ben bati un papu, nen bu ka ten un fundamentu pa pa splika pamodi ku ka sa ba vota. Ba vota sin, sai di kaza ba vota. Ba vota, vota na partidu ki bo bu kre, ma sai di kaza bu ba vota. Analiza go, kuzê ki nu mesti? Kuzê ki sa ta falta? Kuzê ki sta ti dimás? Analiza kela i vota konsienti. Ami é a favor di un votu konsienti. I un votu konsienti é un votu undi ki bu ta pensa i bu ta ba faze. Un grandi abrasu.